Inhlangano yama-Afrika, iyo le nhlangano yama-Afrika. A-Afrika hlanganani bo, Hlanganani, ema-Afrika hlanganani, hlanganani, yama-Afrika, iyo le nhlangano yama. This is the book written by the speaker of today. Mandibulise kuqala kumntu wonke okhoyo, our guest himself, then the leadership, Atur Anania and Atur Smachiau, u-Elder wethu, Elder Gonqo, no-Elder Xhego, and the rest of the Israelites. Ndiyanibulisa. Now, le incwadi ebhalwe ngutata, ispeaker esi sethu sanamhlanje. Ngenxa yoba ndibona le ncwadi, ndibona le emblem, I was reminded of a song eyayiculwa ngabo ootata bethu, those who preceded them, i-generation njengaphambili apha kuye kancinci, of which abanye babo uyabazi, he has rubbed shoulders with them. Amaxhego onke alapho enu e-PAC, ootata uNyobo, bawuTshazibana nabanye. Ndizalwa litshata, kodwa ke ndilitshata eline-consciousness. Yayisithi le ngoma, zintombi zeAfrika bhinqani, zizikhakha ilizwe limkile, ngunyembelekile, zintombi zeAfrika bhinqani, izikhakha ilizwe limkile, sekunyembelekile, amandla kawethu nemhlaba ngowethu, sothini soyaphi Afrika likhaya, amandla ngawethu umhlaba ngowethu, sothini soyaphi Afrika likhaya, sobukwe sikhokhele, sobukwe sikhokhele, sobukwe sikhokhele, siyongene Azania. Yeah. I had forgotten that part. I remember in the meetings, zabo tata nabo tata Chazbano, Nyobo, Boy, all these old PAC veterans up. Kunento ba ugqabe ebendiyithetha apha kumaHebhere just before I get into the business of introducing you. Ethi akukho mntu uyaziyo apha into yoba kukho MK operations ezaba successful because of ootata be-PAC. When ootata would say kula maxhego PAC khasifihlele le ntwana, batsho because bona they are coming from the ranks of the Youth League in the 50s. They have spent time on the island together. Now, because you are not under siege and you are not under surveillance, yeah. Khasifihlele le ntwana, kufihlwe igerila apha kula maxhego PAC. Lenze i-operation lide ligqibe lihambe ingavuzanga. But ayithethwa ngoku. If you can go to their families, ba, la maxhego la bonke abatata, and ask what I'm saying, in one of their houses, pha, ukhona umuntu oza kuxelela le nto ndiyithethayo. So I'm saying ke, into ye-partisanship iye yasibulala, yisenziwa ke phofu lutshaba zii-Europeans ukusidivide. Lo ndizam-introduce apha is ngomnye ngumnqolobi naye lo. Ngomnye wabanqolobi. So ngomnye wabantu babekhangelwa. Ye kuba ngoku abafana basetrongweni bathi bangomabonabulawo. Omabonabulawo bokwenyani naba. Ngoba babethi bababoniwe yi-enemy yayibabona ibabulala. Yeka ezi zithi zingamasulumane ngomabonabulawa, ndizazi laa nto ziyithethayo. Is the contemporary of uLuyanda kaMsumza, another historian of the Pan-Africanists. I'm proud ke because he is a matriculant of a high school nam endamatriculata kuyo, Mzomhle High School. Isikolo sethu. Isikolo sethu nowathi. Yeah. He's an African theoretician. Ngemini esibuya kwi-funeral katata Elliot Mfaxa, another PAC stalwart. I was a journalist in the Eastern Cape Today ngelo xesha. I was there to write about inantsi katata Mfaxa. I was introduced kutata uJohnson Mlambo. Umlambo welwa amagerila kuphela. Ngutata uKwedi Mkhaliphi. Xa ndibuyayo phaa, ndibuya ndikhwele emotweni naye. Sizogqitha eGinsberg, safika saphunga iti kuloo ndlu, kulaa ray kaSteve Biko. You changed my mind, awuyazi wena le nto. I was then in the Young Communists, kwi-district ye-Young Communists. Wathetha ngento ekuthiwa yi-colonialism of a special type. I-theory yam ke i-colonialism of a special type. And he posed a question ethi, what is colonialism of a special type? What is meant by that? And he launched some criticism on that, which was an eye-opener to me, because it made me to revisit my very theory, of colonialism of a special type, yabo Joe Slovo. And since that day, I started to doubt the concept of colonialism of a special type. I'm sorry. And now, Masi, he has been active at branch, provincial, and national levels of the PAC since its unbanning in 1980. He worked directly with comrades Zephania Mothopeng Ibhubesi, Clarence Mlamli Makwetu Tatuzikhali, Stanley Mukhuba, Motsoku Pheko, as well as the external mission of the PAC led by Johnson Mlamba Welwa, Welwa ngamagerila kuphela Mlambo. Just a few days before Mlambo left for exile to take up leadership of the PAC with Utatu John Nyati Phokela in Tanzania, both of them were ex-islanders. In fact, all of those that are counted above are ex-islanders. He spent 3 days in Mdantsane, briefed by the PAC leaders, including the writer in the border region. He was active in the formation of the Pan-Africanist movement, IPAM, in 1989, which later was led by Utata Mlamli Makwetu. Established and wrote the first constitution of the Africanist Women's Organization, AO, instrumental in reviving the Azanian National Youth Unity, AZANU, in 1980. He is a founder member of the African Allied Workers Union, one of the early unions that merged into the National Confederation of Trade Unions in South Africa, NACTU. A founder member of the Young Pioneers Movement of Azania, YPMA. He established the Azania Today newsletter in Manchester, in England. He has presented many talks and has addressed the Pan-Africanism in many conferences in Paris, that is France, Birmingham, London and Manchester in England, Maseru in Lesotho, Harare in Zimbabwe, etc. He started high school teaching in 1976 with commendable results in mathematics, physical science, and English. He is a gifted political educator who has produced many youths and women political leaders in the PAC, with some later joining and currently holding esteemed positions in other African organizations. He is an experienced facilitator and trainer on youth, women, and community development issues. After his return from France, Gambia, and England, he joined the University of Transkei, now called Walter Sisulu University, in 1994, lecturing in adult education, community development, development administration and management, etc. And he is head of Department of Adult and Continuing Education at this university. Ungena apho after ebuya ngaphandle, phaa ngaphandle bekhe wafumana noqeqesho as Mugorilla of the Azanian People's Liberation Army. Lo is none other than utata uZamikhaya Gxabe. Ndicela simbethele izandla esiza ngaphambili. Thula, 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 yes. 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 Thula, thula. It's so hard ukubhala ngoSobukwe. Le ncwadi ndibhale ngo-2014, yeah, 2014 or 2008, no, 2008, but azange ke ikhe ifumane some kind of acceleration in terms of devouring it ebantwini. But lately, from 2015, 2016, the desire to know more about uSobukwe yanyuka ngoku amongst the African people, both as individuals and in organizations. Now, one would ask the question about why ngoku inyuka the desire to know about uSobukwe. In 1983, an article appeared with Herald yaseZimbabwe. Lo mlungu uthi, "Is the spirit of Sobukwe rising?" That was 1983. The question in article yakhe, is the spirit of Sobukwe rising? Now, uyayithetha ke ngoku within, ayi-arguishe into yoba i-Pan-Africanism is gaining i-momentum in South Africa amongst black locations. Ayiquote ke athi kukho i-youth ekuthiwa yi-Azanyo, Azanian National Youth Unity. Now, that Azanian National Youth Unity was formed in the 70s, late 70s, but was banned in 1979. Babanjwa or Joe Thloloe and others, no Thami Mazwai, no, yonke la genge yethu ngelaa xesha kwabanjwa, yabhenishwa iAzania because kusithiwa ngamabhulu le organization is promoting the ideas zikaSobukwe. In fact, abathi zikaSobukwe, they are promoting the ideas ze-PAC. We were propagating the principles and the programs of the PAC. That's how they viewed it. But now came 1980, 1917, 79, in came ISAU, if you still remember, South African Allied Workers Union. That was 1980, 81. Singene kwiSAU, ingekaphumeleli as an organization, but kwi-formulating stages zayo. We were talking with Thozamile Gqwetha and others, especially Thozi, because we were his secretary, sobabini zeMdantsane Rugby Union, eyayifomshwa ngo-1975. Now, we tried into yoba khe sibonisane uba singayipropela kanjani i-idea ye-workers movement. So, yathatha inyawo ke iSAU, and in came ngo-81 i-African Allied Workers Union. Because when ISAU moved in, i-propagator ye-workers, the needs and demands ze-workers, yasuka ngoku ya-political ISAU. And ukuba political kwayo yathatha i-stance se-Freedom Charter. You will understand ke uba ke once uthi Freedom Charter, hayi ke awusathethi ne-Pan-Africanist ke ngoku, because awuzuthetha ngomhlaba belongs to foreigners as well as the indigenous people. That confusion, such as we were not going to tolerate it, because the land must belong to someone first. Then the foreigners can subscribe to the principles zokuhlala kulo country. I've been to France, I've been to England, and I've been to other countries. I gained i-citizenship, no, not i-citizenship. Ndayifumana into yoba ndingahlala e-England, ndingahlala eFrance. I even voted e-England. Ndanikwa i-chance, ndafumana i-opportunity yoba kuthiwe first time ndithi ndiyovota, ndivotela i-leader of a country. Ndavota in England between i-Labour kunye ntoni enye le the Conservative in England. Oh, okay. So ndayivotela i-Labour at that time. What was there in my mind was that now I can become a full citizen yase England. But guess what happens? If then you are in England, you subscribe with the zonke ke the constitutional mandates zase England, the regulations, everything yaphaya. Because uthi ngoku uze e-England ufuna uhlala apha, we accept you, but these are the things oyawuphila ngazo, oyawuzenza, awukwenza into phaya. I'm reminded ke ngenye i-chap ke sifunda phaya e-England. Now, we are invited as students zaphaya yase-Manchester University. Kukho ezi families ke zifuna ukwazi more about South Africa and all that, so you will be invited by a certain family. Now, ndihambe ke nenye i-MK commander ebifunda phaya, uGert. Sizi-friends ke noGert. Xa sifika phaya, hayi ke sifike sonwabe ke kutyiwe, babuza ke everything about i-developments in South Africa. Okay, that's fine. Now, ziyangena ezi ke ngoku, uyaqonda? Akuyekwanga. Mna ke andingumntu ungenayo, but I did compromise, ndenze nento kuthiwa ishendi. Ishendi ugalela ibhiya, then ugalele i-cold drink. So kuthiwa ishendi ke ngoku leyo, I hope. So I was drinking ishendi ke. UGert ke ungumntu obethayo. Kakade akukho mntu ungayaziyo loo nto. UGert ngoku unyuke umqhele ke ngoku, seyi-informal ke ngoku i-situation noko siyakwazi. Unyuke umqhele, simi kwibalcony ngoku. Ngumfana wasemaMpondweni uGert. Hayi, umfana wasemaMpondweni, a perfectly trained guerrilla ye-ANC. Sime phaa kwibalcony. Iphezulu le building. Iphezulu, I think it was the 14th floor. So uyijonga iManchester, uyijonge uyigqibe uphaa phezulu. Athi uGert, umhlaba kaFaku wonke, umhlaba kaFaku wonke. Uthini Gert? Umhlaba kaFaku wonke. Hey, ndizama use-England ke ngoku lo Faku uthetha ngayo lo simampondweni. Athi suka ne-England, umhlaba kaFaku. He gets to realize into yoba umiphi, uyaqonda, ume kweyiphi country, funeke subscribe to the laws and regulations as well, yonke nje into yase-England. Now what I want to show you that we were accommodated in England as foreigners, but we are allowed i-movement yokwenza nantoni na as foreigners. But ukuba singenza i-business, funeka siqale siyothi go around, sithobele certain regulations. So very, very few people abangezo citizens zapha abanovula bavule ii-businesses nje. Now, my argument is that the land ozawuba yi-citizen yayo kuyanyanzeleka into yokuba mawube kanti wena as a foreigner you subscribe to abantu baphaya, ii-laws and zonke into zaloo country. Awunawufika phaya unyashe i-culture yaphaya e-England. Awunawufika phaya uthethe izinto ezi-anti the beliefs zabo. Awunawufika uhlasele uWinston Churchill wabo, because they believe they are ingrained kwinantsi yakho kuWinston Churchill wabo as a leader eyabenzela izinto zabonakala during the World War II. Uyabona? But here, the reverse was the opposite. Because in South Africa, bathi the land belongs to all who live in it. Mhlawumbi ke uba bekumiwe kuloo ndawo kuthiwe full stop, bizawuvakala that, because if you come here and you ascribe to i-regulations zalapha, then the land belongs to you because you are a citizen, as long ungazuwisana nezinto. But it went on to say equally as blacks and whites. That is the very essence of the contradiction and conflict within the ANC eyadala kwabakho i-PAC. Ndicacisile? That is the very essence eyadala kwabakho i-PAC. It's not about blacks and whites. Underline. It's about the land belonging to everyone, both black and white, equally. Now, you are giving i-powers kumntu ongayo nzalelwane yalapha, kumntu ongayaziyo i-culture yalapha, kumntu ongayaziyo umhlaba walapha ubaluleke kanjani kwaba bantu balapha. You are giving i-access, unlimited access to umntu o-ascribe to i-capitalism and imperialism ukuba zize zibe ne-full and unqualified access to this land. Zingakwazi ukuwuthengisa lo mhlaba, zingakwazi ukwenza nantoni na eziyithandayo ngalo mhlaba. Kaloku, if then we give them that unqualified access as capitalists and imperialists, it means you have already given a right yoba you can own and you can sell umhlaba. Never in England, never in France, never in Russia, never. Awunaba nomhlaba phaya uwuthengise to external people or external business people and all that. No, you can't. Ungayenza ibusiness, ungayinikwa i-access yomhlaba, but umhlaba belongs to the English nation. Okay. Ungawuthengisa ibusiness le to Americans, ungayithengisa ibusiness le to a Frenchman, ize i-operate up, but ayinawuthi ke ngoku lo mhlaba ngowayo. Now, those are some of the things ezasenza the differences ngelaa xesha 1959 ezabangela the breakaway of the PAC. Now, why would these guys break away from the ANC? Only because of this? Babengenayilwa ke within, and I think that's the nantsika mostly abantu abayithethayo, nomnye umfundisi bethetha loo nto namhlanje enkonzweni. Uthi xa ungavaniyo nento ethile apha enkonzweni, ungayixoxi apha enkonzweni nje, udeske uphumelani uyofomisha yakho inkonzo. And yeah, some of the things zinidwa i-debate, ungade uyimele pulpit. Because if you break, uNkrumah says, principle is holistic. If you break one part of the principle, that's Nkrumah. If you break one part of the principle, you've broken the whole principle. Awunawuthi, hayi man, noko nje ndigeze kancinci. Ugeze kancinci but ugezile. Ugezile. Iwesi ke ngoku unantsika udestroye i-principle esime ngayo. Then you have opened a leeway for other people bageze, bangene bageze, bageze. So in that kind of determination of yes guys to protect and to preserve a revolution yabo, they could not allow le nto ye principle ebreakwe. And Nkrumah ke is not akawaverishi on this. Akawaverishi on the question of a principle. That's where apho ingene khona ke ngoku into ethi, rather than break a principle, I would rather die than uba ndibulale i-principle. Now, it's not a principle of an organization. Remember, Pan-Africanism was not an organization at that time. ANC was the organization. Okay? Now, the principle yomhlaba within the ANC at that time, the principle e-embracewa ngumntu wonke, akwabikho question yoba si ANC, si PAC, everybody was ANC. Yebo? But izokuphulwa yile principle. The second principle eyophuliweyo is the principle ye, mangathi principle is emva as a principle. Maybe yinto ethi ngoku siyi gym dress neshirt. Uyayazi gym dress? Uyazi yilaa tunic yayinxitywa ngoosisi ezikolweni. Iba sisikete esimnyama esinamabhanti, then yayiuniform almost yezikolo zonke ngelaa xesha. Now, ukuthi ngoku in South Africa we are going to be equal races of different shades. The whites, the blacks, the coloreds, the Indians, and all. Now, ngokwe Pan-Africanism, i-Pan-Africanism ayithanga gqi nge-PAC. Okay, we do understand that. Yes. Pan-Africanism ayithanga gqi nge-PAC. I-PAC izothi gqi in defense of i-Pan-Africanism. I-Pan-Africanism uzayithatha kuqala uyise phaya, uthethe ngoMarcus Garvey. You'll go down to the 1900s, the beginning of Pan-Africanism. But at that time, consciousness, a black consciousness, okay? A black consciousness is no Marcus Garvey, beyipusha ke, no CLR James and all that, no Du Bois. Now, beza kunye nayo, but found out later in 1945, when Nkrumah, SA America at that time, bafumanisa a lot of discrepancies ziyenzeka, especially to the continent of Africa. Ingulo uthi gqi neyakhe i-concept, ingulo uthi gqi neyakhe i-concept, ingulo uthi gqi neyakhe i-concept. And zonke ezi concepts ziyasi-divide than unite us. Uthetha ke ngo as countries in the continent. Then Nkrumah ba-organize ke that first conference ye Pan-African, no, it's not the first, the fifth conference, fifth Pan-African conference was held in Manchester in 1945. Remember, the first conference, zeza conferences, the conference one, I think 1901, ezinye 1900, 1911 and all that, ziqhubekekile, i-Africans zixoxa nge-situations zempilo yazo in Africa. Enye yazo i-question ye-colonialism. Now, 1945 was the consolidation ke ngoku of Pan-Africanism, both as a philosophy and as an ideology. Ndisavakala kakuhle sisi? Ndihamba nayo kakuhle? Okay. Now, that Pan-Africanism, that is 1945, it took a format ngoku of a revolutionary concept that Africa has to be free. And for Africa to be free, we have to fight for that freedom. We cannot expect our oppressors, uba ingazizo, out of the goodwill and heart ka-de Klerk, ukuba wasikhulula i-ANC ne-PAC ngenxa yovelwana inhliziyo evele yathaba all of a sudden. And there are still people who are saying that, even today. Abathi sakhululwa ngenxa yenimba, yemvakalelo ka-de Klerk. Ipso facto saying yamabhulu, because u-de Klerk wayekhokela amabhulu. So yinimba yemvakalelo zamabhulu, therefore badecide uba mabathethathethane noMandela. Bangayithethi into yoba uMandela had already been in discussions with OPW Botha as early as 1981. Ngelaa xesha sitshoyo thina sithi sasekuseni ngo-4 o'clock sakhulula uMandela, Mandela. 1981, he was already in discussions and having tea parties and functions, attending functions together in Amapur. Awulo charter. Wena Dangana zange walilo. Ndizawunixelela why. Zange walilo, noyise zange walilo. Qha wabanjelwa kwi-organization. And you don't break away from the organization xa sekukubi. Uthi ngoku hayi mna ndiyaphuma ngoku ndiyangapha. Even uThambo. Enindixolele yona. Even uThambo died a member ye-ANC, but inside a Pan-Africanist. Yes. Exactly. Inside was a Pan-Africanist. That's why bekungenawukwazi ukuba xa kunikwa i-ANC ipower ilidishwe nguThambo. Because The enemy knew into yoba uTambo is a Pan-Africanist. They knew the difference between uTambo noMandela. Okay? Now, coming to the establishment of the formulation of Pan-Africanism, taking zonke ke decisions ezazikho, Marcus Garvey and all that, the Return to Africa movement and all those things, no Du Bois, the concept of Pan-Africanism, zonke CLR James, they encapsulated into this thing called Pan-Africanism. So Pan-Africanism, ayibanga nje yi-concept ecingwe ngumntu oyedwa. Usamkhumbula uLimbert? UAnton Limbert, ekuthiwa eSouth Africa he was the father of Pan-Africanism. Uyaqonda? Because uthethe ngayo lento as early, bengekayiboni abanye as before 1945. Yabona? As early ufomshwa kwabo Youth League of 43, 44, uLimbert was already talking about the unity of Africa and the revolution that must spring out of the loins of the African people. So, uthini ke ngoku uzothi ke ngoku i-Pan-Africanism yeyabantu abathile, yeyabantu abathile. Ayahlukanga, ayina difference. Anybody can adopt i-Pan-Africanism and stick to it. Ndiyabhuda ke ne. Ndiyabona ngokuba angithandi le. So, you can adopt Pan-Africanism. You can be a Pan-Africanist. Noba ukowuphi na umbutho. Okay? But, ndisuke kule koma ke. But, ukuba ngaba you want to be a Pan-Africanist, you cannot have other principles other than Pan-Africanism. You cannot intermingle those. Awunokudibanisa i-rice nemilimili in this situation. Azuhlangana. Because once uthi, like Malema says, or like EFF says, because EFF is not Malema. Like the EFF says that they believe and they adopted and they are subscribed to e-Freedom Charter. Right? Baphinde ke ngoku bathi bazi Pan-Africanists, ayidibani tu ke ngoku. And asoze idibane. Because within the Freedom Charter, you will have e-principles as a anti this Pan-Africanism. Because i-Pan-Africanism ime nge three pillars. Ndisathetha ngoSobukwe. Saphethe uSobukwe. Sathetha ngoSobukwe. The first pillar, African nationalism. The second pillar is scientific socialism. The third pillar is African unity. So these are the three pillars eme ngazo i-Pan-Africanism. And there's no way that you can break out of these three pillars. No ways. Now, kweza three pillars are encapsulated ke ngoku the issue of Africa as a continent being owned by the indigenous people of Africa, believing kwi-scientific socialism. So socialism is ingrained in Pan-Africanism. Awusoze uthi awuyo socialist, kodwa still you are belonging, you are subscribing to Pan-Africanism. No ways. Forget. Phuma. Okhangele enye indawo. Because Pan-Africanism yakhiwe ngeprinciple eyi-scientific socialism. Now we will discuss ke, ndiyayazi uba ingathi kuneeseminars kusitsho nezinye iinantsika ezisazakho ezibekho, mhlawumbi khe sidiscusse ke ngoku i-socialism. Si-advance that i-socialism uba yintoni na. The reason undivile mos uba ndithe le nto yenzeka outside the confines ze-South Africa or even Africa, yenzeka eManchester le conference, but ii-leaders zase-Africa were there, zisuka apha. Ndithi within South Africa kwakukhona ii-representatives zethu ezaziphaya, so everything that was decided phaya zavumelana yonke iAfrika into yoba ezi zizo ke ezi, asinawuphinda siphume ecaleni from this. Now that leads you to uNkrumah ebuza ke ngoku kuMandela, how do you come with this nantsika of yours ke ngoku as the ANC today, moving away from the 1945 Pan-Africanism? Che, kuthiwa che kanene apha ku. Ikulungele nale. Kwenye yezincwadi zam ndidiscussa kakhulu le ncwadi izilawu, amachiza neziqhumiso eziluncedo entlalweni nasesimoyeni sabantu bethu. That's what I'm discussing here. Kwi-introduction apha ndithetha kanye nge-question of knowledge and wisdom. Apha ndithi i-knowledge esinayo namhlanje siyifumana eku-acknowledging the history and knowledge yangezolo. And what we can talk about nge-knowledge and wisdom yangengomso, it must be founded kwi-knowledge yangezolo neyanamhlanje. Then we can be able to say we are in the right direction for knowledge yangengomso. Because there's no way that you can come up with future plans based on what you are doing today. Ungazi what transpired ngezolo. Kukho kwenzakala ozakwenzeka. There could be a repetition of the mistakes that were done previously. Ongakhange uzazi because you never researched the history. Uba ibe kusenzeka ntoni kwaze kwathini kwaze kwathini. You'll find yourself repeating those mistakes. Usithi wena you are preparing for it tomorrow. Yebo? Kanti mna ndithetha laa nto nje phaya. Iva uSobukhwe. Xa kuthethwa ngoSobukhwe, kuthiwa the bedrock of his strength was faith. Because there's no way you can do anything ungena faith kuyo. Ungumahanahanisi. You can't be a Hebrew and still don't believe kwizinto ezenziwa zii-Hebrews. Ube unezinto oziquestionayo. Commit yourself une-thorough knowledge yangezolo nenamhlanje, then uthi now I commit myself to be one of the members of the Hebrew ntonto. Then uyazi ke ngoku i-direction ozawuya kuyo. Now mandiqhubeke this apho bendifuna ukubonisa khona i-faith, that i-faith nakweyiphi na into oyenzayo, if you lack i-faith, iyakho iBhayibhile apha. Oh, okay. uPaul kwi-Romans, I think it's the last chapter and almost the last paragraph, uthi ukuba wenza nayiphi na into uvaccinate ugqibile uba sesonweni. Usenzile isono. Akathethi ngesono osenzayo practically, osibambayo practically, usenze uthini. Akathethi ngokuba, uthi nje your mental attitude to what you believe in. If iyavaccinate, namhlanje uthi hayi ndilapha, ngomso uthi ndilapha, wenze isono. Now ndazibuza ke kule nto uthi ke ngoku, kwizinto ezizawuthethwa apha, how will we know that senza yona ke ngoku? Now uthini ke ngoku Paul in this? UPaul uthi if akaboni commitment kuwe nefaith kule nto uvumelana nayo ukuba uyayijoyina, uyayenza, uthi isisono. Because isisono kanjani? Isisono ngenxeni yokuba kulena kwaba bantu uthetha this, kwabaya abantu uthetha that. Therefore aba bantu uyabawawusha, azawukwazi ke amanye amadoda, uyabawawusha ngoku aba bantu, awubenzi babe firmly grounded on what philosophy oyilandelayo. Abanye sebeyibambile uyabawisa because ufike namhlanje uthethe enye into. Abanye bayibambile ufika namhlanje uthetha kwayona, baqonda uba bayakubhiliva. Aba ubawisileyo ubashiyayo, they will always cry out ngawe that you did this and you do that. That's why uMandela is not a hero to us. Angayi-hero kwabanye abantu, but to most youth in this country, he is not. Waqala kwa as early wayivakalisa lizwe eParliament, I think it's 88. Wathi, I have never been a socialist. 98. I've never been a, you want to tell 88, sorry. 98. I have never been a socialist. Kothuka wonke umntu. Uyayiqhubekeka kayi-explain uba zange nakha athi mouth any even slogans or principles ze-socialism. But now, ndisathetha ngoSobuka. Ndisathetha ngoSobuka. How do you refute i-socialism? How do you rebuke i-socialism? Because there are only two streams in the whole world, the philosophy, political philosophy. It's capitalism, socialism, and the third one, Africanism. Africanism is the third social stream. African. Akabelieve kwi-Pan-Africanism, andithi? Akabelieve kwi-socialism. So it was clear wayesixelela into yokuba ubhiliva kwi-capitalism, uzawulithengisa, uzawuvuma uba lithengiswe, lonakale lizwe. And you still blame him. You can't blame him because he was firm on what he believed in. Namlandela nina because you did not acknowledge i-history uba ibisithini na i-history kaMandela. And therefore, nimove forward. Ndidibana nosister wakhe apha ngo-82 apha ngase-highway apha kwa-2 kwesi sikolo. Yintoni igama esi sikolo? Yayimarike ngapha, yayibezazindlu ko-60 nto. Apha ehighway, apha ehighway. Mfundo. Siyacula ke, siphuma entlanganisweni akusemandi. Hey, ziyatsho ke iingoma ze-PAC, uyazazi ke iingoma ze-PAC ziya-encapsulate, ufuna uyimamela because of the content ephaya kuzo. Xa kuthiwa ziintombi zeAfrika, kubizwa even women. Akuthiwa yeyamadoda qha le nto, even women are part and parcel equally. Siyacula ke, siya kule ntlanganiso, ndiphambili kho lo mama ume phaa usimamele, athi lo mama, ye bantwana bam, nicula ngoMandela, niyamazi lo Mandela acula? But khange sicule ngaMandela nje apha. I mean, you can imagine ngelaa xesha radical like anything. Khange sicule ngaMandela, ndisathetha ngoSobukwe ne. I hope you understand uba ndimbeka kanjani na. Now uthi lo mama undikrweca, mntana, niyamazi lo Mandela nicula ngayo? Qonde akhe ndimmamele. I like giving an ear to any person. Athi lo mama, animazi nomazi, ngowasekhaya yena lo, angandandazela as long uba ebekelwa phambili, angandandazela de ayongena eliweni as long beqhwatyelwa. I never understood lo mama uba uthetha ntoni na, because the Mandela at that time was in prison kuthi, uyaqonda? Lo mama uthi ungowakokwabo, uthi as long uba nimqhwabela angade ayongena emadini eliweni. Ndizoyi-understanda later sele phumile, I think almost ngeli xesha sele ezawuphuma, se-involved kwi-negotiations. Now into ebendiyibonisa yona, into yoba if your faith is not in this, suyijoyina. Qala uthi kuqala, khani ndiconvinseni mayebele, ndizoyi-understanda le nto kakuhle. Buza, get to know the history yale nto. La maHebhere ayithatha phi into yoba nithi zii-Jews okanye the real Israelites were Africans? Bayithatha phi le nto? Where is this dynamic coming from? Peruse ke ngoku kwi-internet, peruse kwinantsi ntoni le nto ibalisayo. I've read a lot of stories. My daughter, umama walo mfana ungumfundisi, ungugqirha. She goes on and on with this history, ungade uthi uyipart and parcel yala maHebhere because uzifundele, uyi-investigatile ngokwakhe le history yaba bantu, uyazi perfectly. Mna ndiyifumene kuye. Now ndizama ubonisa ke into yoba how important it is, before you join, know where you stand, and when you commit yourself, you are committing yourself fully and ungakulingi uphinde wenjenje ke. Anyaniseka nento yokuqala? Oh, okay. Uthi Sobukwe, we don't want branches zabantu abahubahuba. We would rather have abantu abambalwa, quality than quantity yabantu abangazaziyo uba bayaphi, bayokwenzani. Uthi asinazi branches, asifuni zi-branches of people abafuna uyozinikela ekufeni. We are not leading i-youth yethu to death but to life abundantly, that vibrant life. USobukwe mos nguye obhale i-1949 Program of Action of the ANC. Uyayazi ne? Yes, sir. Yeah. The 1949 Program of Action ibhalwe nguSobukwe kunye nenye ilecturer eyayimfundisa apha eFort Hare, useFort Hare ngelo xesha. They drafted that 1949 Program of Action. They presented to the ANC conference eyayingoJune or July. eQueenstown. Ya-acceptwa, but kwathiwa it must be properly refined, icace kakuhle ukuba ithini. Wanikwa iliweba azayoyipresenta ke ngoku eBloemfontein kwi-National Conference ye-ANC, and he did so, and it was accepted. Sonke kaloku sasiyi-ANC, into engathi niyamangaliswa. Ewe, ya-adoptwa, but eku-adoptweni kwayo i-create i-schism within the ANC. Abanye bathi it's too radical. For me, hayi, andinawulunga mna uye etrongweni le. Iza noSobukhwe, iyabambisa le, izasifaka ijele le nto, izawusithi the president awanikezela but andingeni kwi-next election. The general secretary wathi mna ndingumfundisi, ayihambisani ncam nam yonke le nto, izawulendisha etrongweni le, andizukwazi. General Secretary of the ANC for 13 years, uReverend Calata. Yebo? Kuvunyelwene ngale program of action. And the first phase of the program of action kukusifta the cowards from the real revolutionaries. But ngeprogram ezawuba moderate, we are going to challenge the unjust laws, defy the unjust laws. Kwavunyelwana ngayo lezo. Makuhanjwe ke kuyiwe, iza kwenziwa nini? 1950. 1951 ayenzeki. Fama yenzeka ngo-1950, ayenzeka. 1951 still ayenzeki. The national coordinator ye-programs ezilolu hlobo is your father, the honorable one. Othi azange ndibe yi-socialist. Wazi volunteer as the national chief volunteer yale program, but it never took off. Never took off. It never took off. Izo-implementwa ngo-52, ngokuske kubonakale ngoku into yoba ii-areas ezithile ngoku they are deciding for themselves into yoba they are going to launch. They decided for themselves into yoba siyalauncha thina. Baqala uPretoria, yezi Bhayi, yezi East London, yezi Cape Town. Ayabi saba yi-program e-national. Hence, babanjwa abantu. Babanjwa abantu. I-principle yayo, ungawajoyina amaHebhere ungekazi uba ithina yina sikayam. Ame phezu kweyiphi principle. Principle yale program defined the unjust law, the 1949 program. We don't negotiate. No defense, no bail, no fine. Uba sibanjiwe asizidefendi, asibhatali bail. Ubuthi manje unika ibail 50 rand. 50 rand bail or go to prison. I go to prison. Ngoku nayo 50 rand, I prefer to go to prison. KuSobukhwe. Uye ndiba mos uthetha ngoSobukhwe. Yeah, okay. Thetha ngoSobukhwe. Obhale the 1949 program of action. Sisamane sisilwisana ke nabanye abangalandeli la history. Ingakumbi umntu obaliselweyo uyingozi kubo. Yithi wawubaliselwa, go and validate that information ngwe-research yakho, because uzawumane usithi waze wathi ubani, kuthiwa wathi ubani, without i-validation uyingozi kwinto oza kuyithetha. Yonke mna le ndiyithethayo ndingaphinda ndiyithethe nakweyiphi na situation, because it is validated by primary research and secondary research. So ayikwazi uba ndithethe ngayo ndingaziqondi mna. I said uTambo was a Pan-Africanist and he still died a Pan-Africanist. Now, sembuthweni wam ndingaze kuthiwe yho, hayi kodwa amaAfrika oqala khayiyeke mani le nto uyithethayo. Ithi injalo. Kaloku wayengenawuthi kwi-chairperson ye-ANC Youth League xa kuqhawukwa ngoku yi-PAC 1959 athi Peterson, kuyo yonke le nto yenzekayo iceba wena i-politics zakho, your ideas zezaba bantu, yaphaya kwaba bantu uza konakala. Utsho kwi-national chairperson ye-ANC Youth League. Peterson usaphila namhlanje, useyimember ye-PAC today. Wayohlala eSweden. Skipper kwakhe. Now, it shows maybe singakhe sicinge kancinci ngoThabo Mbeki in this line yale nto ndithetha ngayo. Uyivile i-dynamic indlela athethwa ngayo into yoba ezinto African Renaissance ntontontonton, iAmerica yathi uThabo Mbeki is bordering to the whims ze-PAC ngale African Renaissance, and they were called bonke, babambana ngemisila bonke kuya eAmerica, come and explain uminisha ntoni ngale nto ye-African Renaissance. Babambana ngemisila. Uyakhumbula inathi i-NEC members ezazibheke eAmerica ziyo-explaina i-African Renaissance, kwafuneka bayocenga. Asithethi nge-Africanism, sithetha nge-African Renaissance. These are different things, but America said, but you're talking of the advancement, the projection and development of African aspirations to, as against those of the whites. So, I explain it kakuhle. From then, the glory days is come back. Waned. Because within kula African Renaissance lesu, uMbeki uyikrafta kunye nobani lento. OProfessor Wycliffe Nkuhlu owayeyinantsika yalapha UNITRA then. Usuka phi lo Nkuhlu? Background yakhe ithini political? Suka kwala le Pan-Africanism as a member. Basuka phi abo bafana bancinci bahamana behamba noMbeki behleli nje oCunningham Ngcukana? Ku-articulatwa i-Pan-Africanism but crafted in a different way. This is my view. This is my view. So that when you ask me tomorrow, uyazi uba ndim lo wayesithethela. But I feel that it is true. Ndikhe ndeva into yoba kwi-first National Executive uMbeki required into yoba madoda i-politics zoba Ipolitics zikasiyanyova ziphelile ngoku, because kuphethe i-ANC ngoku, uzawunyova ntoni ngoku? Ziphelile ipolitics ngoku, zoba kusasa sayinyova, ziphelile ngoku, because kaloku at the time kusaphethe amabhulu bisavumeleka sayinyova, destroy anything that is. But ngoku kuphethe a black ANC-led government, so awuzokwazi uyinyova ngokuhamba uchitha umosha izinto zale government. So what politics are we going to be engaging into? Azikho ezinye. Noba uyayithanda i-ANC noba kuyithandi, you will engage kwi-politics ze-continent. Politics ze-continent, it's nothing else but Pan-Africanism. Hence uMbeki, one of the things awayenasikelwa yona kuba uhamba gqithi lo president, because u-engage kwi-Pan-African politics. And if u-engage kwi-Pan-African politics, uzawudibana kunye nee-gurus ze-Pan-Africanism. It entrench some of the things ezawayekrokrelwa kuzo. Koma-AU, he got himself immersed there, because ngoku u-involved kwi-politics ze-Pan-African. Kanene sisathetha ngoSobukwe, but I'm the contextualizer here. I hope you do understand. Ndikhe ndatitsha i-maths, ne? I-maths, most teachers would come with i-definitions. Qala nge-definition, suke ku-definition kuqale ku the square on the hypotenuse is equal to the sum of the squares on the other two sides in a right-angled triangle. Bethe sithi mom siqonga yho, uthini lo tishara? Awuyazi kwale nto ka-hypotenuse ngubani u-hypotenuse? Igama is esi square, awusiboni nosibona. Abenzi ibe practical le nto ibekwe apha, kuthiwe xa yabona ke ngoku le nto xa injena ime ngolu hlobo kuthiwa yi-right angle triangle, because the perpendicular xa ifika emhlabeni phantsi, umhlaba sithi flat, so it hits there at a right angle ukuze iba ime straight, ayinansikanga ithetha, hits the floor or the ground at a right angle. So if you try ke ngokubophelela irope kwincam yalaa perpendicular uyizise apha, kuthiwa ke laa nto kuthiwa yi-hypotenuse. Do you write it? Now ke ngoku xa udrowisha isquare phaa, tyhini nasi esi square, udrowishe nesi square kulo mgca uthe, nasi isquare salapha, nakulowa nasi isquare lapha. Xa ubala i-area yesa square ne-area yesi square uzidibanise, zilingana ne-area yesi square. Simple. Simple, avele ayi-understand umntana womAfrika, tyhini le nto kanti ithetha le nto. Simple. But ibekwa kuthi in a way that kufuneka siyi. So without contextualizing, you will never be able to know. Uzawulandela uma sithi wayesithini kanye nobani, because akuyi-understandanga, akucontextualizanga, awuyazanga le nto. Ezi Hebrews zazivelaphi? Kwakuthiweni ezi Hebrews kuthiwa zii-Africans? Kutheni kuthiwa le map of the world itshintshiwe, yayime ngohlobo oluthile, unorth ngusouth, usouth ngunorth? Le golide uSolomon kwakuthiwa wayethumele uba mayiyona nje kuhanjwe for 6 months, kuthiwa kuyogrunjwa le golide, igrunjwa phi? Now those are the things that we have to tackle as people. Ndisathetha ngoSobukwe le, sa-contextualize some of the things ke ngoku ekufuneka umntu azazile. Your theory Mayihambe ne-practice. If ayihambi ne-practice, whatever uhamba nayo ubheka phambili nayo won't be it. Now uSobukwe ke ngoku comes with that athi the revolution is not theoretical. Yilaa program of action ka-1949 undive kakuhle. When you go and read it ngoku uzayiqonda kakuhle into yoba yeyi i-dynamic le. Kudala nithetha ngetheory, kudala nimane nisiye ebelungwini nisithi khanisifake nathi epalamente, siyafuna nathi uhlala singabalapha nathi. You've been begging for this, but now there comes uSobukwe with a radical program ethi the land belongs to us, not as the indigenous people. But mabahlale beyazi ukuba kuphi apha yekabani le ndlu, kwenzeka ntoni apha kule ndlu. Novele kufuneka nje nebhodi lebranti uzonxila kwindlu enganxilwayo kuyo. Njani? Know what you are getting yourself into. And nabantu balapha bangeke bakumangalisa uba hayibo, ngutheni ke ngoku lo? Now, I'm not talking ill of anybody, but I'm explaining what Sobukwe's ideas were. Fine. If then the 1949 program of action became a revolutionary program that was going to be unstoppable, utsho xa ebeka, it is going to be unstoppable until we reach the shores of a new Africa. Side siyofika enkululekweni lesiyifunayo, and we define ourselves, and we define who we are, we define our land, we define how our social policies will be, our own educational policies will be, how our economic policies would be. Safika ngaphandle kwezinto zikaSobukwe, safika kwafika kwabizwa ilirhutla, kwagcwala ilirhutla, kwaba ngathi kuleni inyanga kubizwa ilirhutla, kubizwa ilirhutla. Ntoni kanti le lirhutla na? Kwamane kubizwa abantu kuthiwa hayi sifuna ukuva izimvo zabantu uba kuzawuthwani, i-education yethu mayithweni, i-economy yethu. Andithi i-consultation is not right, but you cannot uthi niyi-revolutionary organization, revolutionary political party, nibe kanti all along aniyazi uba le nation, what kind of nation shall we be building, what kind of education shall we putting in front of abantwana bethu. Ningona nizobuza kubo, nifuna i-education injani? Hayi, sifuna ubhala uba i-education injani eniyifunayo. Damn it, you can't. You can't. You come with a program ebantwini, you come with a policy ebantwini, you come with an ideology ebantwini. All policies will be based according to the ideology oyiphetheyo. Nithi thina CPAC sithi, CANC sithi, CAZAPO sithi. These are the ideologies. Then people will vote you on the basis of the programs that you've developed from the ideology. Awukwazi uzawubiza abantwini bawuthetha le na le na le na le, uyabaya heshe heshe now. Sure. Now, i-economy yethu apha eSouth Africa ithini policy yayo? Andidleli indlala nama ndiyazi. Educational policy andikudleli indlala. Sesisuka nako yase-Australia, outcomes based education, sesisuka nase-America, asikayazi uba what kind of nation do you want to come to bring up? Kaloku you draw a program, uyinike i-time factor into yoba le nation yethu after 25 years iyawube inje, Kwawube kusenzeka oku, kwawube kusithi oku. I mean, you ask Mao Zedong, when he took over in China, they put their program, ukuthi si kanje, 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 akho ndoda izawuba nabantwana abayi-5 apha. Indoda izawuba nomntwana oyi-1. Wonke umntu uzawuvuka ngo-3 aye emasimini. Wathi uMugabe, bonke abantu abafuna ukutya limani. Umzi okhe wanengca, mbambe lo. Because ingca ityiwe. Ingca ityiwe. And the basis of the economy sisisu. Yes. Funeka betyile abantu bale country. Uba bekhe balamba eswini, bayakuvukela. Ayodayimani, ayogolide, ayontoni. Into yokuqala nantsi, mabatye. Then mabaproduce. Now, xa bezawulima ingca naseziyadini njengalapha kwathi kugcwele ingca all over the place, Mdantsane wonke kulinywe ingca. Bazawutya ntoni? Now, bazawuhamba bayothenga nokhula olu ispinatshi. Othenga ukhula, ukhula, baluthenga e-highway. Thatha imali umntu uyothenga ukhula ispinatshi. Nali ibhatata ulifaka kube kanye, likhula okokoko, likhula libhabhazele. One of the best natural things is agricultural product and nutrients. So I'm glad when you sit here, niyazilimela, niyaziproducela organically. Now, bendithetha ke ngee-policies eziphuma from a program. Usobuku uzazifundela kule ncwadi Sobuku. Mna ndiyam-explaina. But uba ngaba uyithetha kanjani loo nto uzazifundela, uzayibona. Simple. Hayi, xa uyithengile. Kangathi uxhego kum uzazithenga zonke and adonate. But all I'm saying is that sondivile agriculturally uba simiphi, that we must produce our own, that we must feed our own people, that kwi-mineral products we own them, zezethu. That on the basis of socialism, what are we going to do the wealth of this country? We produce and kukho laa nto omnye umlungu wathi ke xa ndi-explaina eyo sithi, wathi, nizii-communist masiqala. La principle ithi abo banakho ukuproducer will produce. Iyakhuma lo principle. Abanakho ukuproducer must produce. Abangakwazi ukuproducer must work. So that xa sisherisha ke ngoku ii-resources, sizisherisha kukho igama elingamenshi equal, kodwa Equity. Thixo aliminishi equal eligama, liminisha into yoba according to your need shall you receive. Okay? And the ability to ukwazi. Now, the wealth of this country shall be equitably redistributed. Oh, President wam, siyithetha ento, siyithethe ntwana. Lo mhlaba ke madoda uzawuthwani kanjani? Usobukwe uthi ngowethu wonke umhlaba uzawuba lapha. Akho mntu uzawuba neefama eziyi-5, eziyi-4 akazisebenzisi, usebenzisa le iyi-1, nayo usebenzisa only the quarter yakhe. Iifama eziyi-5 almost zilingene nalo Mdantsane uthengwa kwazo ezi fama zalapha. Kwakhiwa uMdantsane ngezi, uMdantsane yayingeyondawo ime nje, ziifama ezi. Kwathengwa kwabo belungu bezofama, kwakhiwa lo Mdantsane. Can you think uba zazingaphi? Ukubonakalisa into yoba the usurpation of the land yayinto emnandi kubo abelungu. That even 5 to 10 farms zingenza ilokishi engaka kuba nkulu. Yep, that's what's happened. Shows into yoba kwenzeka ntoni. Akukhange na uve uba akho mntu wakwaMantashe. Othandi Modise, bali ifama zabo, zibali ifama zabo. One of the things that we need to do kukuba sibe ne-research unit. That research unit ningayenza organizationally, but also umntu ngamnye must be requested, implored and begged into yoba makabe ne-research unit yakhe endlini yakhe, so that xa kuthethwayo awuveli uthi wayithatha phi lo mxhego le nto ithi no akhange ndiyive le. Once you have your own research capacity kwakho, you are able to be conversant ke ngoku with abanye abantu into abazithethayo, because yonke nawe into oyithethayo is based on, founded on the practical knowledge and published knowledge. So xa kuthethwa nge-drug abuse, uthi Sobukwe, we are leading the youth of our nation not to death but to life abundantly. But today youth yethu ibulawa zii-drugs, mostly bulawa zii-drugs. Now iphi ke ngoku laa conception kaSobukwe athi we are leading this youth, this vibrant youth, not to death but to life abundantly? Who is doing this? Who is allowing it uba yenzeke? Now, if you don't have your own research station ekwakho, awuzukwazi uyilandela kakuhle le nto, because iSouth Africa is replete with i-news. Namhlanje. Kaba bathi abantakwethu xa beyibeka le nto, hayi man, don't worry into yoba ube imali eyi-10 million. Yeke nizawuvela phaa ephepheni, bazayixoxa after 3 months sebeyilibele, sekuthe gqi enye into, sewulibalekile wena. Now, if you don't have your own research capacity, apho uzifayilisha khona izinto zakho, kukho ii-files ezinkulu ezingaka ezi-empty okwazi ukwenza ii-press cuttings ufake kuyo ugqume. Have your own research station. Economy, education, this. Keep those files, because izakwenza ngomso ukwazi uba wenze ii-references. And people will think that hayi ubani, hayi lintelentele. Lintelentele laa ntoni. But all you did, you just kept momentum yakho in terms of ulwazi. Abantu abaninzi ke bathenga kakhulu ke, bathi ke ilizwe ndithenge. Xa ndisithi sukondla umzimba qha, uyawutyeba ube ngaka, ingqondo ibhitye ibe ngaka. If you feed umzimba ngemali yakho, nge-10% yemali yakho, also feed the brain with the same amount. Uzazibona indlela ezawuba right ngayo. Abazokuthi xa ujonga abantu ukuthi ugqitha nje kuba bani ugqitha, hayi ngovithi. Akho kwanto eyazikhathaleyo. Now, all I'm saying is that Sobukwe gives us, uthi xa ethetha nge-education, eyibhekisa kwii-members, athi we shall be watching you, nina students zase-university. Because i-tendency yenu students at university level, niyathanda ukuba radical. But once nipase out of the campuses, you become screeching megaphones. Koma lo mntu bethetha nge-Pan-Africanism kangaka uphi namhlanje? Yho, tshone weyele. Omnye umnumzana endithe ndawuthi ephepheni ngoLwesihlanu uyabekwa as i-MP, uzawureplacea usisi lo wakwaMantashe. Uyamkhumbula? Lo uzawureplacea the late sister kaNancy kaGwede, beyi-MP apha. Ubekiwe, ureplace, uzawureplacewa ngulo mfo bakwaNcamashe. Yeah. Yamazi lo Inkosi Ncamashe? Yeah. He's going to be MP. Now, somebody says to me, hey, why ngeyo PAC, utheni ngoku seyanzi? Ndithi no, there's nothing wrong. Yeke. The more we have abantu who are well versed in Pan-Africanism, bangene phaya, they will be spreading Pan-Africanism. They will be spreading Pan-Africanism. I don't expect Zolile to be saying anything else because his mind, uyayazi uba itrainwe entweni. Well, politically uzawuthi ubelonga kulaa organization. Well, fine, but we will judge him ngezinto azenzayo nazithethayo. But I believe the United Nations Secretary umfana waseGhana, Namkhombo Kofi Annan, was one of the students zikaNkrumah on Pan-Africanism. So ayifi le nto, it doesn't die. Ayifi Pan-Africanism because it is inborn. Ilapha, it's in your loins as Africans. Sele ngeyo member ye-PAC umntu, sele ngeyo subscriber to Pan-Africanism. Talk with him, talk with her on Pan-Africanist ideals. You'll have revamped the life in that person. Phuma ngokona ngoku athi yiyo le nto ndiyithetha, yile nto kudala nje. All you have done is to explain what Sobukwe was saying. Is to explain. And andifuni unibhora man, ndibe ndihamba nayo step by step. Nje contextualizing in the process. Okay? But uzayifumana holistically apha. One of the things bendithetha ngefaith, uthi uBJ Foster, when he comments on Sobukwe's resolve, athi ingozi yakhe uSobukwe uyingozi kuthi belungu. Akayongozi kumabhulu qha, uyingozi kubelungu. Because lo mfo unento angathi a divine mission, ingathi uyithunyiwe lento from i-powers as beyond. Uthi xa i-articulate i-Pan-Africanism, the ideals of Pan-Africanism and how it can be achieved, kumamele nomlungu afune ukuba yimember yale organization. Had it been not for i-apartheid eyayilungiselela abelungu economically, materially, ngebabejoyinile. But abafuni ukwehlukana because i-apartheid ibanika everything, bengasebenzanga, bengenzanga nix. So uba banokuhlukana even apha eMonti, yho, lizwe here in East London, there will be more votes zabelungu bevotela i-African, ntoni yo, I-African i-National Party kaVerwoerd noVorster no-PW in East London, apho kwakuthiwa i-East London inamaNgesi amaninzi, therefore it is moderate. Bisaziwa ngokuba i-moderate i-East London, but khangela la moderation yabo in terms of i-votes iyaphi. They vote i-National Party. AmaNgesi alapha eMonti avotela i-National Party, awavoteli i-Democratic Party. Every time i-statistics sawuxelele into yoba i-National Party gained so much, yet amaBhunu ayengekho maninzi. Ucinga uba babeprotecta ntoni? They were protecting their economic interests, because le apartheid iyawafavorisha, iyawafavorisha le apartheid. But xa befika kuthi, they become more liberals. Bazama usibonisa into yoba yabona thina singenanga le nto yamabhulu. 5 years down the line, East London ii-votes ze-National Party ezigainileyo zingaka. Hence yayibenza oo-BJ Vorster noo-BW Botha babe confident into yokuba akukho organization eyawuze iyisuse i-National Party, because i-National Party yayisenzela wonke umntu obala limhlophe. Abanye ke indirectly bagaine that because bamhlophe. Hence kunzima ukuthi abelungu, hayi thina sasingayingenanga le nto ye-apartheid. Get your kicks. Babeyivotele. Akunangixelela today athi umfana womlungu odibana naye apha etawuni athi hayo, mna andithandi tu nto ye-racism ne-racialism, andingenanga loo nto leyo. Mna ndiyafana nabantu abamnyama, I'm a friend, ndiyaya eMdantsane mna. Khangela ngemva kwakhe, khangela kokwabo kumi njani na, khangela i-financial security yakokwabo, iifama zakokwabo zingaphi. He doesn't denounce. Akazidenounce athi ndiyazidenounsa ezi fama for the benefit of the African people. I'm not, it's a socialist principle. Ndithetha i-socialism apha. It's a socialist principle. We cannot have one owning so much while multitudes are drowning in poverty. Athi abuye ke ngowazotsho apha kuthi athi hayi yho, yabona mna ndinani mna, masibrayeni mani, nantsi inyama, kubekho neebhotile zebranti apha. Ungathi kwakutsho mna ke ne. What I know is that eSoweto, ooMandela and their ilk, ngoku ke sekuqhekekile between PAC and ANC. Azihamba ngeemoto eziphoshe zakhe, kumiwe phaya kubekwe iibhotile zotywala obungaziwayo phezu kweebhonethi konwatywe. Hayi, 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 ingathi kutsho mna, go and check iincwadi before uze kum. Go and check iincwadi ezibhaliweyo ngezi zinto. So people were confused about who are these people? Are they with the oppressed or are they with the oppressor? But you know, asihambisani ne-oppressor. Kanti la fama yeka ba lela madoda abanjwa kuyo. It belongs to Goldberg. La fama inkulu, la fama ucima fama ungathi xa kuthethwa ngefama ucima kuthethwa ngalaa ndlu nje qha incinanana. No. They did not want to denounce the wealth accrued on the basis of ukubulawa kwabantu balapha eAzania, on the basis of ubusela, on the basis of corruption. Maybe nithatha kancinci into yenantsika, into eyenziwa ngamaBhulu namaNgesi. Qale kumaNgesi. Never. And le nto yokuthi silwa i-apartheid, Without mentioning colonialism, how do you fight apartheid yodwa? Because apartheid into yangoku ngo-1948, all along bekukade kusenzeka ntoni? Bekusenzeka ntoni? Xa uzawuthi ngoku yi-apartheid of i-colonialism of a special type, i-apartheid. Ntoni ke ngoku special lona? Khawucacise uspecial lo. Ntoni uspecial lo? Ntoni special about the colonialism? Now, these are some of the things uSobukwe azi-addressayo in this book. These are some of the things. Khange xesha yekeni nina. Because ingxaki yam ndiyathetha. Ndiyathetha. So we have to mention the stages ze-development yabantu ne. Usuke ihamba kanjani, kwaze kwahamba kanjani, kwafika kanjani, yazobakho nini imperialism, islavery sipheliswe kanjani in the South African context, islavery sipheliswe kanjani. Uyayi-explaina kuSobukwe that ingcinezelo nokuthinjwa kwemihlaba siyibeke ndawoninye yonke ke ngulaa nto ne, ayisukanga yazenzela nje ungumntu wazenzela, basuka nayo apho basuka khona. Bazozibona bezi kings and queens apha when they left England. Babengenayo negama, they were called the scum of England. Injubaqa zapha bephume ezitrongweni, bezizinto kuthiwa hambani wena Jan van Riebeeck, hamba nezi zinto. Uba zifele elwandle, it's okay, akho mntu uzakuswela. But if you find land anywhere, ncede ukuba rehabilitate. But abasarehabilitateki aba bantu here in England. Aba bafike apha bangobani bani nobani bani, bangobhasi bani bani nobani bani. Criminals zakwabani. Criminals zakwabani. Apho bengisiya khona ke question yoba bengekho rehabilitable nje aba bantu. Ucinga uba bazawufika kulo mhlaba babe njani? Ucinga uba bazawuba nosizi? Ngaba bantu baphila kamandi, aba bantu bathi bawufika bona apha babaphe iingqekembe zamathanga, iinuts, iintoni, babanike neenkomo, babanike nendawo yohlala. Unike icriminal. That's why the first letter yabhalwa nguJan van Riebeeck yathi zizitunxa zodwa ezilapha, awutyebe umhlaba ungumangaliso. Uhlale izitunxa, singawuthatha nakusasa oku, uthumelane nje amajoni amanye, sithathe lo mhlaba. And that happened. Bathume amajoni nembumbulu nemipu. And the first war between Africans and whites in Cape Town, Jan van Riebeeck against Gonema. Gonema was the chief of the abantu baphela bababiza ukuba zii-Hottentots. The first war, 1658, imfazwe kaGonema. Xa bengoku besohlutha umhlaba wabantu, bawuphiwe le ndawo yohlala, bazinike iinkomo bawafuye, bakunike ukutya, batrithwa kakuhle, iinkomo zabo ziyaphuma ziyojophazi, ziyamixa nezabanye. Ingxabano iphi? Baqala process yokoxutha umhlaba. Aba bantu who were welcomed here with such humility, they became devils. Athi amaRasta, ndiyayazi ke laa ngoma. They became Devils in the making. Now, how do you expect ngoku lo mfana walapha eMonti oza apha eMdantsane azohlala apha kwaJeff kunye nathi, sisele kunye naye kuthweni kube manje, athi hayi yena akayona racist? Akayidivulge information uba umi kanjani na. Only one umfana endakhe ndadibana kunye naye, must be 96 or so, kune-African Teachers Conference eMthatha. I am invited to talk about on the question of the African teachers' role in ensuring that the socialism and education iyenzeka. Ndibane naye lo mfana xa ndiphuma kanye apha eMonti ngaseGunubu, uyahayikha kamdaka kamdaka. Something inside of me, mamela, yes, the voices, uthi Hosea, uThixo uyathetha kunye nathi ngee-voices eziviwa nguwe yedwa, zingaviwa ngabanye abantu. Uyathetha nathi ngee-dreams, uyathetha nathi ngee-visions. Now, a voice to me evele yathi, khamkhwelisele umfana. Ndiyimise imoto sendigqithile, ndireverse, ndihamba ndedwa ndimkhwelise. On the way, hayi ke, we discussed. Kanti ungubani kanye? Kuthini le nto undaka kangaka? Hayi, ndisuke eCape Town, ndimke ngimnethileni, umka ngee-heights okokoko ndilale nasendleleni. Oh, xa sihamba ade aconfide kum xa ndimxela nge-Pan-Africanism, ayikho nto kwenye ilanguage endikwazi uyincoma. Ayive uba mnandi kwayo le nto, azichazi uba no, I come from a filthy rich family eStellenbosch. Kha ndifuna uexperience le nto kuthiwa yipoverty nentlungu yayo. Njengoba ndihamba ndilala nje emahlathini, ndifuna khe ndive uba yintoni le nto. Ndiya ePort Alfred because some of the youth yethu ehayikhayo ithetha ngePort Alfred, Port St. John's. So ndifuna khe ndiyive le nto. Ndibuza uyayitshaya iwiti? Because lo mfana ndimchazele kakuhle nge-Pan-Africanism, maybe even more than I've done with you right now. Wayiva, wayi-acknowledge, wabuza uba kutheni ke le nto kungenziwa yona ngabantu bonke, because ithetha inyaniso le nto ithetha. What you are saying is what I would be very much welcoming xa kunokuthethwa ngayo. Now, all I'm coming with to into yoba lo mfana is filthy rich. Ndathi ndibuya, zange ayotsho nasePort St. John's, by the way, zange ayofika pha. Waphela eyawuhlala kunye nam. Ndathi you are going to wash, ndinendlu emthatha as a teacher pha. Ndathi sawuqala pha endlini, uzawuhlamba, andithi unemali eninzi, wathi inintsi kufa. All I do mna is just a phone call, ithi wahla yonke imali endlini. So wathenga ezinye izinto eziclean, ndaya naye econferencini ye-African Teachers, isakhokelwa ngo-H Mdlankomo, something like that. Now, apho bendisiza khona, ungacimbi ndimovile, I'm giving practical examples. Lo mfana divulged information ebingenawurelathwa ngabanye uba ekhaya umhlaba wasekhaya zange ndawuhamba ndawugqiba, iifama zasekhaya zange ndawuhamba ndawugqiba iifama zasekhaya, imali ndinayo sufficient, nabazali bam barayithi, but bendifuna upoverty. Now I'm saying ke ngoku lo walapha eBonetoni uza apha azothi Akayo-racist. Fine, ndiyayi-accepta loo nto. But xa kuzibonekise ke ngoku into yoba you've gone beyond i-question ye-racism, xa usithi you stand for inkululeko yabantu, go beyond kaloku. Show it, not only in words but also in deeds. Can he forsake laa mhlaba wakwabo? Can he forsake ezaa business zakwabo? Asibazi abantu abaqeshwe kooma-Wilson Rowntree uba bacinga bamkela kubani na. You may never know. Kukho ii-businesses ongazange yabonwa i-owner yayo, ihamba phakathi kwethu, yaziwa uba laa factory ithile, laa business ithile, ezaa fama ziphaa ngapha kweMount Road, ngobani abaziownayo? Sithenga phaya day and night kwezaa fama. But they are not willing ukuthi even share a little bit, even a third of the wealth yabo. How do you explain i-question yoba ngoku we are living in South Africa equally, both black and white? Rainbow Nation. Ayikwazi. Ayikwazi. Hence, when they talk of illiberals, oSobukwe, but they are more dangerous because illiberalism hides itself behind kindliness. Ngapha bayibambile, apha phantsi kwetafile bayicinezele. On the table kunconyiwe, kuthethwa kamnandi, kutyiwa i-grilled ntontoni apha. Now that's the danger of illiberalism. Hence oSobukwe athi xa ebuzwa ukuba ikhona le nto i-Communist Party in South Africa, ikhona le nto i-communists zikhona na in South Africa, athi hayi, ungandixeleli ngawo. Aba-equate ke ne-Christianity. Hayi, no, sorry, abanye abandivanga noba uba equator nee-agency ze-Christianity. Nindivile ke? Not Christianity itself, but the agency ezize zithwele le Christianity ziyizisa kuthi. Uthi abo barongo zezi agency yona. Actually, there's nothing wrong with it. That's why ebhubhe eseyi-Christian. But the agency, both ye-communism neye-Christianity, the agencies zezona zaziwrong. Zezona zaziwrong. Xabene ke nomnye utata ongumfundisi, ulipolisa apha eCambridge. Xoxa ngale nto. Ndithi i-Christianity yaziswa wrong. Yo, hayi ke. Anyway, sometimes umntu awuxoxi kunye naye. That's what I also say in this book. Into yoba when conducting a research, be very careful ukuba umntu ungathi xa uxoxa kunye naye ufikelele to the point yoba ingathi ufuna um-expose into yoba akazi nto. Be very, very careful. Always acknowledge at times. Uthi, hey, hayi man, this is wonderful le nto uyithethayo. Ngoku iqonda uba bubhanxa wena. This is wonderful, uyazi ndiyaqala uyiva le nto. But ukuba ngaba ibizawuthi le nto, at least mnike that ground yoba aqonde nokuba uyaphila. Ungam-oppose kuyo yonke into, umcrashe kuyo yonke into. That person will either angafuni ukubona ngomso okanye asuke be your worst enemy. Umntu uyalungisa, umntu uthwaxula, and akho mntu kumnandi njengomntu othanda uacknowledge into ayithethileyo nobizwa igama lakhe. Yabona umntu wambiza uthi uyam-organize ungabizi igama lakhe. Libize qho igama lakhe. Lithethe qho igama lakhe. Ah man, yezwayi. Hayi yabona zwayi injena le nto. Hayi man Mthembu man Qhudeni ithi man le nto. Now umenza afilishe into yokuba welcomed and uyaveluishwa as umntu. Ndithetha ngoSobukwe, nguSobukwe lo, zii-principles zikaSobukwe le ndithetha. Andithethi into yam, uzawudibana nayo le nto apha kule ncwadi. Bendingafuni ke ndibe ndiyifunda mna, ndidibane netitshala enjalo. Into ezawuvumeka ibeke ii-definitions iniridele ngongathi awukwazi urida. But all I'm representing nguSobukwe, that umntu when you organizing abantu, acknowledge them as Africans. Acknowledge them as worth the salt yokuba abe a member of this organization. You don't enforce your views, your organizational principles and everything that you believe in kulo mntu ucinga in one day uzawujika. Mnye umntu endikhe ndiyadibana naye in one day savumelana, nanku ehleli phaa. One day sathetha, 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 sasi-friends ngoko nangoko, because ubeka le nam ndibeka le, ndithi kuye hayi mani, kanti bapha abantu bakho uthi wena ningabantu abathile. Ha, size ngala maHebhere kanje. Ndabe ndiyaqala uyiva le concept, safithana ncam. Kanti uba I was arrogant, ndithethe wrongo naye, ndikrashe wrong, ngengayenziwanga nale concept yobuHebhere. Naye mhlawumbi ngeyerefute kwangoko nangoko le nto ndandiyithetha, because I was arrogant. Sobukwe iseyi-principle yakhe. Uthi xa ethetha ngaye omnye umfo, there is a gentleness about him, not the gentleness of the meek, but that of a man who knows he does not have to shout. Within and beyond it are a passionate conviction and an iron will. Into ungayithetha humbly, yenzeke, it achieved the desired impact oyifunayo, kunoba ube arrogant, uatheke, uthini, it does, umenza into njalo ongafuni ukuphinda kumamela. And akazunantsika namhlanje, akazuvela aguquke namhlanje. But xa uphinda usiya kuye ngomso, senditsho ngenye imini, yezwa, hayi mani fondini wakhe bendicinga ndisaya apha ehighwayini, nje kukho into nene, qha ndiqonde mandigqithe nje apha kuwe. Ngenye into mani, ndilambile mani, zwathi ngoku ndihamba ngenyawo, ndicela nje uba sikhe sithenge nje apha inantsi iKentucky. Now uZwayi begins to feel into yoba lo mntu uyandi-accepta, lo mntu knows that I'm a human being. USobukwe was gentle but enganyabanga. Yemhlobo, uSobukwe was gentle but enganyabanga. His was not the gentleness of the meek. Yindoda yokuqala kaloku lena epropose i-armed struggle apha eSouth Africa. Yindoda yokuqala, the first person. Abanye even within our own fold basamane beyibuza le nto, it's questionable. Umntu wayelunge kangaka, umntu wayengumKrestu kangaka, umntu yo, that man is the first person to say, bani, nawe bani, nawe nanamahom, nawe bani bani, phumani niyolungisa ii-bases in exile. Kuzawuba mnandi apha eSouth Africa. Kuzawuba mnandi. Wabakhupha, they left on that Saturday. Bemka. Abanye bayotsho koNkrumah, abanye bayotsho koKaunda, beyochaza into yoba kuyatsha eSouth Africa as from Monday. Kuyatsha eSouth Africa. So he planned i-armed struggle. He knew, uyatsho ngokwakhe, uthi aba bantu bamhlophe sithatha a raw nerve kubo xa sisithi sizawubuyisa umhlaba wethu back to the indigenous people. A raw nerve because impilo yabo yimpilo yokucinezela abanye, yokumfimfitha abanye, yimpilo yokohlutha umhlaba. Now, xa sisithi sizawuthatha back umhlaba wethu kubo, they are going to fight to the finish. It's not going to be just a tea party dance. Yiyo ke ngokuthi we are not leading the youth yethu to death, but to life abundant. But la life abundant iza kanjani? It's for that committed youth to brace themselves to fight for the return of the land. Andithethi into yabo, thetha ngoSobukwe. Thetha ngoSobukwe. So xa ngo-1949 edizayine laa program of action eyabangela babaleke abanye bayongena phantsi kwebhedi naphantsi kwezikethi zoonina, that program was very radical. Yabulala abantu abayi-300 apha eMonti. 300 people died here in East London in one day. Bebulawa ngamabhula. Yeka uba ingathethwa loo nto, ingathi i-commitment ibe kwezinye iindawo. No, no, no. Here in East London died in one day. Abanye babanjwa. Umakazi wam wayodonsa 6 months at the age of 17. So le history sithetha ngayo sithi it will be a reflection yento eqhubekayo namhlanje and how we are going to move onwards to the future. Ayo history nje ine fundamentals zayo. Xa sisithi siyi-PAC, imbali ye-South Africa is written in blood. So it's very, very difficult uba singayinikela umva. It's written in blood. Yeah. Mandimgqibezele uSobukwe. Mandimgqibezele. The persecution yakhe ayibanga into encinci. Ayibanga into encinci. It resulted in him ngenxa ye-principle ababeyi-adopte kula 49 program of action ethi if you are not prepared to die for the revolution, don't join the revolution. La no defense, no bail, no fine. Yi-preparedness to suffer and consequently even die for the revolution. Yeah. Ayoti party. Ayoti party. Even le yama-Ebel, nithetha ngayo, it's not going to be a tea party. Iyawuninceda into yoba nizimele nge-Christianity. But one thing I know, if as Christians you preach love, if you as Christians you preach love, which is what God is, and it you cannot operate without love. You can't. You can't. If faith engenaluthando, it's your faith. I-revolution that is not based on love ayo revolution. Uthi Sobukwe, we do not hate whites as whites, we hate them as oppressors. In the African, when we reach the new shores of Africa, there will be no race but an African race. Because we don't believe we multi-races. We believe in only one race, the human race. So there'll be no whites, there's no Indian, there'll be no colors, there'll be no blacks. So from now on, we're going to be black. Because we are beyond the ascribed color ekuthiwa yi-black, lo yi-white, therefore yi-angel lo kwaSatan. It will only be one human race, the nation of Africans, where apho wonke umntu will benefit on the basis that ubelonga apha, uyi-full citizen yalapha, akazubuzwa uba wena noko ikhala yakho idarkish noko kuzokuze ubuye ngomso. Xa ingumlungu kuthiwe how many do you want? Njengoba wena kuthiwe uzubuye ngomso, yena unikwa ngoku. Isn't that what is happening today? Yes, that's what is happening. And yenziwa on purpose ke, because ubuya nakwa Home Affairs uyokunantsika, all these forms zinento yoba irace yakho, irace yakho iza kwenza ntoni le nto le race? Ingozi, ingozi. That's why Sobukwe wayi-eliminators beko. Wathi question ye-racism ne-multiracialism, it's one thing. ANC believes in multiracialism. We bundlisha together ne-racists. Because multiracialism is as dangerous, equally dangerous kwi-question ye-racism. Udibanisa apho ke ne-tribalism ne-ethnicity, zonke ezo zinto. Into yoba thina singamaXhosa, ngamaZulu, abazinto ezithile eze. That with Sobukwe doesn't count. You can't raise it. Maybe let me say Pan-Africanism, because Sobukwe and Pan-Africanism thetha ngomntu omnye ba. Kaloku uthetha nge-ideology yakhe in his mind. So uSobukwe yi-ideology yakhe, yi-philosophy yakhe. Okay? Actually, yintoni i-ideology? No. The ideology is your philosophy. It's your view about the world or about loo nto. Okay? But a philosophy without a program of action, it is inert. A movie, you feel. There must be a program of action, a vehicle that is going to take this philosophy. Ukuba yenzeke. That is called an ideology. So it's a philosophy, but plus an action program. That becomes an ideology. The ideology ayikho uba ngaba akho action plan. You can't philosophize uhlale phaa phantsi. Uthi hayi philosophy yam le, philosophy yam kuba funeka kuthi iza kwenziwa ngubani? Kanjani? There must be a vehicle. Now, if vehicle, those are three pillars of Pan-Africanism. The vehicle for liberation was African nationalism. Yes. Instill the love kwaba bantu yokuba bangabantu. Instill the feeling yoba bantu that funeka beyilwele le nto ze bayifumane. Then uzayibona ke ngoku iza kwenzeka. So African nationalism, the weapon that was going to be used. Athi omnye utata wayebiza u-PAC uChikila, athi i-injection. Ufaka le injection ajubalaze umAfrika olulutsha athi ndifuna apha i-socialism, ndifuna ngoku i-liberation. But when we reach ke ngoku siyifumene le nto besiyifuna, where does African nationalism go to? Yeah, destroy? No, you can't destroy it. You shelve it. Awubenzi abantu bangabi nalo uthando lobuzwe babo. You keep it there. But bangayisebenzisi ke ngoku to further the interests ze-tribalism ne-ethnicity. Because that's why it's going to be dangerous. Ubona sezi-athekwa ngamaZulu apho uZuma ewavuse wamisa ngenyawo amaZulu esithi thina singamaZulu, le nto kaZondo is because singamaZulu. Akuzuba kudala azavuka eme ngenyawo edefenda uZuma as umZulu, not kule nto. Now that's the danger of it. Even lwezi ze-MK zipha zimdefenda on the basis yoba siya-athekwa singamaZulu, ba-athekwa uZuma. Abafuni to delve into the matter. Kaloku benitheni na umntu is not guilty until proven so, andithi? Ke ngoku mnikeni i-chance ke ngoku, utheni ngoku senizodefenda nje? Akho mntu uzawubamba ucomrade wethu njani ngoku? Phinde kwakwena uthi umntu allow the person to go. Into yoba uZondo utheni siza kuyibona siyaphila, sibaninzi, sinengqondo, siyayibona uba ayirongo le, ayirayithi le. Why ngoku xa isenguye? Oh, sorry, ndithetha ngoSobukhwe kanye. No. Into bendibonisa into yoba uSobukhwe ne uthetha nge-African nationalism, uthetha nge-socialism, athethe nge-African unity. uSobukhwe was a practical person. Very, very practical. He was not an armchair politician. Kayo potato couch. No, he was never a potato couch. Apha eMonti, ebezile apha eMonti. Bezile apha eDuncan Village, eziphonsayo. Wayelapha. Ezothetha ngale program ye-PAC, the Positive Action Campaign. The Positive Action Campaign nala Defiance Campaign yinto enye. Bathe i-ANC bakuyilahla i-Program of Action of 1949. Nantsi i-PAC ngo-59 ithi we are breaking out kwi-ANC. Ngoba i-ANC has abandoned the basic pillars of the ANC. Sihamba ne-program of action as was adopted by the ANC in 1949. And sihamba kunye nembali ye-ANC yabantu abalwayo abafuna inkululeko. Siyabashiya ke ngoku abaya abafuna ukusela ii-whisky zabelungu. Kude kuthiwe xa bebizwa kuthiwe laa genge yabelungu abasithandayo. Vele ngelo xesha loo nto kuthiwe hayi bayekeni aba babelungu abasithandayo. Because that's what they were saying. That's what they were saying. They were saying that abelungu abafuni ukusicinezelwe ngonaphakade. Bakhona abelungu abangakuthi abahambisana nathi, the Congress of Democrats. And they came up with i-freedom charter endiyibonisayo kwiphepha endalibhale 1981 ukuba yabhalwa ngabelungu. Yho, babengacaphuki, bengathi le nto ye-Freedom Charter was written by i-whites. Kuphi apho kwakhe kwayiwa khona kubantu abamnyama bonke beyobuzwa ukuba eli lizwe lelikabani? Baze bathi bonke hayi lelo mntu wonke ohlala kuyo, both black and white. Kuphi? Sisuka kwi-Defiance Campaign recently apho kwakusithiwa mayibuye iAfrika. Ngo-55 ayasifuni mayingabuyi iAfrika, yomntu wonke ohlala kuyo. Ayina ownership all of a sudden. Now, these were the things, the dynamics uSobukhwe afacene nazo. The man was gentle. Wayengathethi nje ngomuntu ifa ndishawuta ndithetha nje. No. He would sit here and talk with a baritone voice. And mna ndithetha kunye nani ngesekudala babenguSobukwe, ngesekudala niphakamile nathi masiyeni kum. Such was the person, i-personality yakhe. Uyithetha le nto uyive, uyi-appreciate, ufuna uyenza. Andithi busitsho? Oh, okay. Ufuna uyenza ngoko nako. The man, uJohn Vorster athi, he had a divine mission. It's sometimes apho ndandifisha khona into yoba wayebhaqile nyhani uJohn Vorster le nto. Because xa siresearcha sifumanisa kokwabo nakoosisi baphaya, this young boy at the age of 12, 13 would go ayohlala phaa entabeni phezulu, uyazi Graaff-Reinet mos nezantsi. Ayohlala phaa phezulu yedwa the whole day, uhleli endaweni inye. Ayaziwa uba lo mntana ucinga ntoni, uthetha nabani phaya. So we cojoin ezi zinto, ezi reflections, nokukhula kwalo mntana, nokungavumi kwakhe ukunikwa ibhasari ngabelungu, ukuba nebhasari kanti izawumenza uba makabe subservient. Wena ke kudala wayithatha. Kudala wayithatha. He never agreed to it. Uba kanti le bhasari izawuthi mandivumele i-white to do unothanda ngam, ndingavoyisi my opinion, then I would rather not have it. He was still a young boy. EHealdtown wagqwesa zonke iitishara, even i-journalist, omnye umama wayeyi-journalist emhlophe. Kuloo topic babebhala, kwakuthiwe ezi topics ziye kwii-magazines, kuthiwe makubhalwe ngetopic ethile. It was outstanding loo essay wayebhalile. Wafumana loo bhasari. The same young man nguye obhale ese-high school. Thina sipasa high school sinoma 18 years and all that, andithi sisedom like anything. E-high school idesk yakhe yayibhalwe Africa for Africans. E-high school, Africa for Africans. Hayi ke, mandiyivale ke mhlekazi wam. Ndikubonisile uSobukwe, mandi-emphasize laa ndawo. Because as PAC sithetha le language of the return of the land, and sithetha le language ye-non-racialism, of course yaza uSobukwe umntu wokuqala uza nale concept. Lalingaziwa eli gama lika-non-racialism. Kwakusaziwa i-multiracialism, kwaziwe ne-racism. Bazothi gqi ooSobukwe neli gama what? Non-racialism. But apha bendifuna ukubonisa khona into yoba apha within i-PAC singabona ba-accommodative kangangoko, siyamkela kangangoko ngale non-racialism. Athi uSobukwe, here is a tree deeply rooted in African soil. Come and sit with us and become branches of this same tree. That is a hand of love extended even to whites. Uba come and sit with us. Yizani nibe yipati yale African nation. Drop your act yoba nizi-whites. Benizi-whites xa bekutheni? Benisiza nizizigwinta njalo. When did you become whites? It's a new concept. Le nto ka-whiteism. It's a new concept to validate, to give, to glorify abelungu ingathi babhetere bathile. Awunyathele umlungu. Mlungu wam, lo mlungu le. Dlala kakubi kanjalo mlungu. Bethwe umlungu. Man. Ngakho uyeka man David man. Yintoni? Ngumlungu. Wamnyathela apha kwaJeff, ekuse. Uyandinyathela bro. Hayi hayi, excuse, excuse. Hayi, bendicela uba undinyathele. Hayi, ndicela uxolo mntu, khange ndikuqonde mntakwethu. Xa iphinde igqitha umqhele uyonyuka, eyi bundinyathele kabuhlungu ubona nje bra. Hamba, hamba kuloo tavern. Hamba kuloo tavern. Because ikhoboka livukwa bubukhoboka. Consciously akakho liberated laa mntu. Xa ebona elinye ikhoboka ubona imfazwe, because ikhoboka funeka lizenze bhetere kulelinye ikhoboka to the white man. Uthi yintoni ebangela abantwana besikolo basoko benxila bahlabane? They don't see the value of an African amongst themselves. Bazibona bona ba-worth into yoba qha mabanxile, mabatye ii-drugs. Ababoni into yoba they can stand up and become part of the nation and do something that is wonderful in the nation. Akuhlaba ikhoboka, hamba. Once imane likukhumbuza nje uba ibunyathele kabuhlungu, uyayibhilda laa nto, laa hatred. Izakwenzakalisa. Okanye mbethe uqala ngeli xesha sakhe. Yena kuye ngobona ngoku, kuba bethe uxolo. Nditshilo ndathi uxolo. Alizuyeka. Alizuyeka. Uyawuthi ureminda kayi-3 ngento enye. Akuzonda ukhangela uba ustrongo kangakanani. So, ndithi ke ne, the question ye-racism bayi-adrese ooSobukwe in such a manner that abelungu bathe bakuyibona le philosophy ye-Pan-Africanism, le ideology, baqonda uba yhu, yingozi le, because even whites are embraced kwi-Pan-Africanism. Yebo? Kaloku bakhona abantu abamhlophe eAfrika. Kuyiwa koma-Liberia, all those countries along the Mediterranean, there are people who are whiter than whites. All right? So, in ibala, that's why sithi color is meaningless to us. Kusobukho litshoyo. Color is meaningless to us. Because when you reach the new shores of Azania, we will be one person. Humanity. There will be only one race, the human race. So, yiyo ke ngoku le uSobukwe in prison eRobben Island. Uhlaliswa kwindlu yakhe, kwindlu yodwa eyakhiweyo, abekwe ahlale kuyo. What was the reason? Wayengena case, ityala lakhe wayeligqibile, wayegwetywe i-3 years, wayidontsa wayigqiba eRhawutini. Ngoku xa kufuneka ekhululwe amabhulu ayokwenza adibane epalamente, kwenziwa a special clause yoba uSobukwe makangakhululwa abafundi. Uthi uFoster, this man has got a divine mission. Uyamanyelwa ngabantu. Nathi belungu uthi akuyibeka le nto uqonda uba yer, yiyo nyhani. So uba siyamkhulula ngoku esuka kwi-3 years etrongweni, uzawuba stronger even than before. So masingamkhululi lutho. Let's keep him in prison until this side of eternity. Uyayazi mos bendisithini loo nto? Ade afe, masimgcine apha, ade afe until this side of eternity, angayi kwelinye icala. So there was never ngeli xesha ke phaya eRobben Island, laa ndlu uhlala kuyo incinci, oovezinyawo aba babhetere kunayo. Ugadwa day and night ngama zii-wardens eziphethe izinja, zijikeleza le ndlu day and night, ziyatshintshatshintshana day and night, zigade lo mntu utshixelwe kule ndlu. Uba by some miracles kungenzeka escape lo. But now abafana ba-interested to know ngubani kanti lo mntu visible. Kwenzeke uba ke makathethe kunye nawe. Ayambuza mos nawe uyathetha, nawe uyathetha. Xa ibeka ifilosofi yakhe ye-Pan-Africanism, zithi ntoni rhot man, le nto uyithethayo yile nto irayithi, yile nto ifunekayo nje man. Ye as mos onslayer wena, you are our leader man wena. Yathi awuvakala loo nto ezo vibes kwi-administration eRobben Island, bamkiswa abafana khona. Kwakuthiwa makangathethi namntu omnyama ezinye prisoners, but aba because ba-white bangapha kwecingo, bohlule icingo mos, so bayakwazi uthetha kunye nabo. So bukuyayibeka uline across, ezintwana ziyayi-accept iline. Qonda amabhulo, yho, nantsi ke laa ngozi. So that's how accommodative i-Pan-Africanism is. Umntu ongayifuniyo i-Pan-Africanism sube engafuni kwa i-liberation of the African people. Akakho umntu onothi ndiyayicaphukela i-Pan-Africanism because inguye, ibubuyena, ucaphukela isiqu sakho. And ayikho racist i-Pan-Africanism. It has no racialism content within it. It has no racist content within it. So, who is going to say ke ngoku ngobe kutshiswa ke ne? Ngobe kutshiswa late 80s. Kuthiwa uthi emntwini, hey, jonga ama-Afrika, andingomAfrika, mngokunini, andingomAfrika, andiyo-PAC. Uthi khange ndithethe nga-PAC, andingomAfrika. Because ucaphukele isiqu sakhe. Ucaphukele isiqu sakhe. Ndicomrade mna. What's the difference here? Understand le nto yobuAfrika, it means aba bantu bacaphukela abelungu. Udathi omnye umlungu naye obhaliwe kule ncwadi athi between Mandela and Sobukwe, Mandela is better choice because akalwisani nathi belungu. Ufuna uyibeka ngolu hlobo, uyayiqonda uba le nto iyingozi ayithethayo. Befamba uthe uMandela akalwisani nokuba sibacinezele. That's what he was, practically that's what he was saying. Xa engalwisani nabelungu abenza ingcinezelo, it means uyayivumela. He's in support. Manje ndikhowutha uMandela yedwa ke mfutuna, don't worry. Xa ndithetha ngoMandela ndithetha nge-representative of the organization. Okay? So ningacingi uba yho lo mfo une-personal vendetta against Mandela. It's not a personal vendetta against him. But when he stood esithi, I say to you, urepresenta i-ANC. That's what he's there. Xa esithi azange ndayi-socialist and I'll never be, urepresenta the organization. Wathi kwi-Communist Party, xa isaqala ukuthi ingathi iza nee-tricks zeworld, thina sizi-communist, wathi nitya mna. Ndayohlutha nale mali niyamkelayo apha epalamente. Nitya mna, shwamnce, the very communists. Shwamnce. The secretary we-Communist Party in South Africa uhamba ngemoto e-more than 1 billion. Andixeleleni uba xa esithi usocialistic, uyi-communist. Man, guys, asicingeni man, go and think, go and dream about these things. Khange uba i-solution masiyithini na. Mandigqibezele man, mandigqibezele mntakwethu, ndicela xa ndisummarize nje this part nje qha. Ezinye izinto noko nawe ke ngoku andithi uzayithenga le ncwadi? Oh, uzazidibana nazo. Uzawutsho ke ngoku ukhangele more because nam bengenakwazi uyigqiba yonke into. Apha le ncwadi ndandiyibhala lizwe ndisenzela uba umntu angabikho bored. Le ncwadi mayibe ncinci but mayincapsulate almost everything about uSobukwe. so that ayifunde ngomdla aziqonde uba tyhini hayi ndiyabheka phambili noko. Ingasibe ibhumbutho engaka qomba ayifunde ngalaa mini wayithenga nantsi ilele phaa phezu kwenantsi kwecapital. Naku desk capital elele phaa zange. So le ncwadi ke ngoku uzawukwazi ke ngoku nawe ukuqhubekeka. Uthi ke uSobukwe, let us all then arise. In fact, that's what I'm saying. So let us all then arise and salute the man who forsook his entire livelihood and served the African people. The man who suffered grossly for standing up against white domination and settler colonialism in South Africa. And the man who sacrificed even his life for the liberation and self-determination of the African nation. Let us salute the man who even to this day is still beckoning us. I quote him, forward then to independence now, tomorrow the United States of Africa. Izwe lethu. Yeah.